The light for the candle. Straight, guys. Straight. That's it. Now, let me leave the computer.
አላ Hallelujah.
ሰማተከ አዘደ ማርያም እግዚኦ
Thank you.
Oh.
እንግዲህ ክርስቶስ በዚያ መጣ ታላላው ይሄንንም በሌላ ማንም እንደሚነሳው ስለማይችል ፈጣሪ አምላክ እግዚአብሔር ብቻ ነው ክርስቶስ በዚያ ሰውሮ ይሄንን ሞት እንዳልቆረጠ አሁን የሞት የሚሞት የእግዚአብሔር ድምፅ የሰማሁት ሙታ የተባሉት ድምፁን ሰምተው ላልታዘዙት ለፍርድ ሊሆንባቸው በመጨረሻ እግዚአብሔር እያንዳንዳችን ወደ እሱ ቀርበን የምንጠራበትና በፊቱ ምን ሰራችሁ እግዚአብሔር በሰጠ እድሜ ውስጥ የሰራው ስራ የሚመዘንበት የሚለካበት ቀን አሁን ነው። ሰው ከሞተ በኋላ ስጋው ከነፍሱ ሲለይ እግዚአብሔር ይፈርዳል። ምን እንደሰራ ምን እንዳደረግ በቆምበት በዚህ ምድር ላይ የሰራነው በጎ ስራችን ክፉ ስራችን ይገለጣል። ያን ጊዜ በጎ ለሰሩት እናንት ቦካ ዓለም ሳይፈጠር የተዘጋጀላቸው በምድር ላይ የሰራችሁት በጎ ደግነታችሁ መልካም ስራችሁ ፍሬያችሁ ውጤት ያሉ አንድ ሰው መልካም ስንዴን ዘርቶ ሊያጭ የሚችለው ስንዴ ነው። ወይን የተከለ ሰው ሊክለፍ የሚችለው ወይን ብቻ። ክርስቲያን ሆኖ በሃይማኖቱ ጸንቶ መልካም ሰርቶ የኖረ ሰው ፍሬውን የሚመገበው መልካም ፍሬ ነው። በምድር ላይ እንደዚሁ ክፉና የክፉ ጠባይ ተሸክሞ የኖረች ነፍስ ደግሞ እንደዚሁ ፍሬዋን የምትመጥቆ የምትመገበው ያው የገፋችበት ነው። ስለዚህ ያን ጊዜ እግዚአብሔር ክፉ ለሰሩትም ደግ የሰሩትም በፊቱ መጠራት ላይ ክፉ የሰሩ ለፍርድ ትንሣኤ ይነሳሉ፣ ጽድቅ የሰሩ ደግሞ ለድነት ትንሣኤ ይነሳሉ። ክርስቶስ ለእኔ ሞቶልኛል፣ ያንን የሞት ሞት ድል ነስቶልኛል ብሎ አምኖ በሃይማኖት ቆሞ የክርስቶስን ሥጋ ለብሶ ደሙን ጠጥተው ይህንን ዓለም ክፋትን ትተው በጎነትን ለያዙ ሰዎች የክብር ትንሣኤ የምንነሳበት እግዚአብሔርን የትኞች ነፍስ ከእግዚአብሔር ይልቅ ለዓለምና ለዚያ ክፉ ሀሳብ ታዘዘች ተወስደው ለፍርድ ትንሣኤ ትነሳለች። የክርስቶስን ትንሣኤ የረሳች የሞተላትን ክርስቶስን የዘነጋች ነፍስ የሚጠብቃት ይህ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ክርስቲያን ሆነ ከእግዚአብሔር ጋር ሆነ መገኘታችን ይህን ያስከስተን ይገባል። የሰው ልጅ በዚህ ምድር ላይ ትልቁ ደስታው ይህን ይገባው የዚያን ወርቅ ብርሃት ስላለው ወይም ሹመት ክብር ስልጣን ስላለው ደስ ሊለን የሚገባው የክርስቶስ መሆናችን ብቻ እግዚአብሔርን በማወቃችን ብቻ ነው የሚደሰት የሚገ ለምን ውበታችን ያልቃል፣ ሀብታችን ያልቃል፣ ጥለሉ ይላል እማንየው ጥለሉ ማንየው ሀብት ሃይማኖት ብቻ ስራችን ሁላይ በዓለም የሚከተለ በጎ ስራችን ብቻ ቀኑ ሲደርስ ሁላችን እግዚአብሔር በየትኛው ሰዓት እንደምመጣ አታውቁ ተዘጋጁና ጠብቁ ይሆናል። ዝግጅቱ ደግሞ በጎ ሰርቶ መገኘት ነው። ለትንሣኤ ቀን እግዚአብሔርን ድምፅ በምንሰማበት ቀን እግዚአብሔር ያን ቀን የሚናገረው ኃይለ ቃል በጎ ለሰሩ በጎ መልእክት ያስተላልፍላቸው እናንተ ቦታ ብሎ ይቀበላቸው። የክፉትን ደግሞ እግዚአብሔርን ለማወቅ የክርስቶስን መከራ መስቀል እሱ ስለኛ መሞቱን ዘግቶ በእነሱና በራሳቸው ሀሳብ ላይ ለመሆን የሚሞቱን ደግሞ ለፍርድ ትንሣኤ ይነሳል። እናንተ ረቁማን ለሰይጣንና ለመልእክተኞች የተዘጋጀው ሞት ሀገር ሲኦል ነው እና ወደዚህ ይሉና ስለዚህ በሃይማኖት ሆነ እናታችን ዛሬ የሚያስተምሩን እኛም ቀሪ ዘመናችንን መልካም ሰርተን እግዚአብሔርን አስደስተን በምንጠራበት ዕለት የክርስቶስ ሆነ እንድንገኝ ነው። ለአንድ ቀባይ ተናቸዋልና በጣም መልካም እናት ዶክተኛ አጓራ ተገናኝቶ ድምፅ የአውሻኖች ሰርቶ ተደስተው አብሮ ያሳልፋል። አንድ ቀን እናስታውሳለን። ስለዚህ በጎ ሰርቶ በጎ አድርጎ ማለፍን የመሰለ ጸጋ የለምና ሁልጊዜ እግዚአብሔር በጎች ሆነን ፈጣሪያችንን አስደስተን ለሚያልቀው ዘመናችን ጥለነው ለሚሄደው ዓለም ተጠቃሚዎች በሃይማኖት ሆነን እግዚአብሔርን ወደን እግዚአብሔርን አፍቅረን የመንግስቱ ወራሾች እንድንሆን እግዚአብሔር መልካም ፈቃዱ ይሁንልን። እግዚአብሔር አምላካችን ቤተሰቡን መጽናናትን ያድልልን። ሁላችንም ሞታችን የንስሐ ሞት እንዲሆን፣ ሞታችን ከእግዚአብሔር ጋር ታርቀን እንዲሆን ሁላችንም እግዚአብሔር መንፈሳዊ ዓይናችንን ያብራልን። ሀገራችን ኢትዮጵያ የምንሰማው ክፉ መከራ ባርቆላ ሰላሟ ድህነቷ አይተን ህዝቦቿ በሰላም በፍቅር በአንድነት እግዚአብሔርን ደስ በማሰኘት የሚኖሩበት የተራሩት ደግሞ የወደቁትን
ያጣሉ ከሪት ተናቀለው ወርስ ወይ ጉደቁ የሰላም ዘመን ለመኖር ቃልቃ እናታችንን በቅዱሳን ቅዳስ ተፈለ እግዚአብሔር ይስጥልን።
ድምጹ ትንሽ ስላስቸገረን ያስተካከለ ነው ይቀርጥ።
Was
ኔትወርክ እንዲፈጥር ሰዎችን አስታወቀ ነበር። ቴሶሪ በቤተሰብ ሰው ከሰው እንዲገናኝ እንዲተያየት በጣም ትጠራለች። በስልክ እንኳን ተገናኝተን እነገኛን አይተሻቸዋል አይተሻቸው ታውቃለች ወይ ትላለች። And I first became associated with Sophie 76 years ago.
Thank you.
ንጉሳዊ ቤተሰብ በሚያካሄዱት የበጎ አድራጎት ስራዎች የተሳተፉ ሲሆን በተለይ ቼሸር ኢትዮጵያ የተባለው የአካል ጉዳተኛ ትምህርት ቤት እና የኢትዮጵያ ወጣት ሴቶች ክርስቲያን ማህበር ሴክማ ድርጅት በማቋቋም ላይ ትላቅ አስተዋጽኦ ያደረጉ ሲሆን ለሰው ተቋቋሪነታቸው፣ ሁሉም ሰው እኩል አይን ማየታቸው፣ ደግነታቸው ምንጊዜም የሚመከርላቸውና ሲታወሱ የሚኖሩ ባህሪያቸው ናቸው። እንደ እህቶቻቸው መላ ንጉሳዊ ቤተሰብ ልዕልት ሶፊያ አያታቸው ግርማ የቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴን በጣም ይወዷቸው ስለነበር ከቤተ መንግስት አይለዩም ነበር። እንዲሁም ግርማዊ ንጉሠ ነገሥት ውጭ ሀገር ጉብኝት በሚሄዱበት ጊዜ አብሮ በመሄድ ዩጎስላቪያ፣ ማሌዥያ፣ ካምቦዲያ፣ ታይላንድ፣ ኦስትሬሊያ፣ ጀሜካ እና ትሪኒዳድ ቶቤጎን ጎብኝተዋል። እነዚህም ጉብኝቶች የዓለም መገናኛ ብዙሃን በወቅቱ በሰፊው ዘግቦት ነበር። በመስከረም 1967 ዓ.ም በተፈጸመው መፈንቅለ መንግስት አምባገነኑ ደርግ ስልጣን ሲይዝ ከእናታቸው ከልዕልት ፍናይኖች ከእህቶቻቸው ልዕልት አይዳ፣ ልዕልት ሰብለ፣ ልዕልት ሕይወት እና ከሌሎች ንጉሳዊ ቤተሰብ አባላት ጋር ዓለም በቃኝ ተብሎ በሚታወቀው እስር ቤት በጽኑ እስራት ለ14 ዓመት ተንከራተዋል። በዚህ ከባድ ዘመን ታናሽ ወንድማቸው ሬር አድሚራል እስክንድር ደስታ ከ60ዎቹ የንጉሳዊ መንግስት ሚኒስትሮችና ባለስልጣኖች ጋር ተገድሎባቸዋል። ከዛም ከአንድ ዓመት በኋላ አያታቸው ግርማዊ ኃይለ ሥላሴ በግፍ ተገለዋል። በዚህ የችግርና ሀዘን ጊዜ ግን ሶፊያ ሳይቆጠሩ እስር ቤት ውስጥ ለተወለዱ ህፃናት ትምህርት ቤት አቋቁመው ያስተምሩ ነበር። በኃይሉ እግዚአብሔር ፍቃድ በ1981 ዓ.ም ልዕልትና ሴት ቤተሰቦቻቸው ከእስር ከተፈቱ በኋላ ከእናታቸው ልዕልት ተያይኖርና ከልዕልት እህቶቻቸው ጋር በመሆን ለአረጋዊነት የሚገባውን ፍቅርና እንክብካቤ አድርገዋል። ከዚህም በላይ የልጅ እጃቸውን ልጅ ደስታ አስፋውን ተመላልሰው መጎብኘት የአያትነት ፍቅራቸውንና የእድገቱን ክትትል በፍቅር ተፈጽመዋል። ከእስር ከተፈቱ በኋላ ልዕልት ሶፊያ ከእጃቸው እመቤት ሐና ማርያም ጋር በጣሊያን ሀገር በማይረሳ ሁኔታ አድርገዋል። ልዕልት ሶፊያ ለብዙ ዓመታት እጃቸውንና ከልጅ እጃቸው አሜሪካ በሚገኘው ቤታቸው በመምጣትና በመጠየቅ ብዙ አስደሳች ጊዜ አሳልፈዋል። እንዲሁም እናታቸው ልዕልት ሐናይወርቅ፣ እህቶቻቸው ልዕልት አይዳና ልዕልት ሰብለ፣ እህታቸው የልዕልት አይዳ ልጅ የሆኑት ልጅ ሚካኤል በሚኖሩበት በአሌክሳንድሪያ ቨርጂኒያ በተደጋጋሚ እየሄዱ ከቤተሰቦቻቸው ጋር ጥሩ ጊዜ አሳልፈዋል። ልዕልት በጀኔቫ ስዊዘርላንድ ለተወሰነ ጊዜ ኖረዋል። ጀኔቫ ለረጅም ጊዜ የሚያውቁት ሀገር በመሆኑ እና ብዙ ወዳጆች ያፈሩበት ቦታ በመሆኑ ተመችቷቸው ኖረዋል። እናታቸውንና እህቶቻቸውን በጀኔቫ ሐይቅ ዳርቻ እየጋበዙ የማይረሱ የእረፍት ጊዜ ያዘጋጁላቸው ነበር። እነዚህ የውጭ እረፍት ጊዜያት በዕድሜ ለገፉት እናታቸው ለልዕልት ሐናይወርቅ የፈውስና የእረፍት ጊዜ በመሆናቸው አረጋግጠዋል። እናታቸውን በታመሙ ጊዜ ልዕልት ሶፊያ ከጎናቸው አልተለዩ። በኋላም በጣም ከሚቀርቧቸው እህታቸው ልዕልት የሩቅ ደስታ ጋር ለመኖር ወደ ለንደን ሄዱ። ለንደን በሚኖሩበት ጊዜ ብዙ ጊዜ አክስታቸውን ልዕልት ሱሪያ ሾርቅ እግዚአብሔር ይጠይቁ ነበር። ልዕልት ሱሪያ ሾርቅ እና ልዕልት ሶፊያ ጥልቅ የሆነ የእህትማማች ትስስር ስለነበራቸው የልዕልት ሱሪያ ሾርቅ ከዚህ ዓለም በሞት መለየት የልዕልት ሶፊያ በጣም ጎርታቸው ነበር። ልዕልት ሶፊያ በለንደን የሚገኘው የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ በሰፊው ታዋቂ ሰው ነበሩ። ምክንያቱም ብዙ ጊዜ በህዝብ ማመላለሻ ስለሚመላለሱ እና መንገድ ላይ ለሀገራቸው ትልቅ ክብር የነበራቸው ለሱ ደስታ
ለአያታቸው ለአጼ ኃይለ ሥላሴና ለእናታቸው ለእልፍኝ ወርቅ ቀብሮች እንዲሁም ወዳጅ ዘመዶቻቸው ለማየት ተመላልሰዋል። ሎሪት ሶፊያ ፈንደር አባቸው አጨለሙ ህዳር 11 ቀን 27 በለድግሞ ከዚያ ያለቆነት ከሚወዷቸው እህታቸው ለቤተሰብ ለደስታ ልጃቸውን ለቤታና ማርያም ለስላሴ ደረጃ የልጅ ልጃቸውን ልጅ ደስታ አስፋው እንዲሁም ብዙ የእህቶቻቸው ልጆችና የቤተሰብ አባል ሲገኝ ትልቅ ሀዘን ተነዋል። በተለይ የልዕልት ሶፊያ ለእህቶቻቸው ልጆች ሚካኤል ማንስና ሴሁል መንገሻ እመቤት ጆቴ የሽና ላይ ካሳ በልባቸው ውስጥ ልዩ ቦታ ነበራቸው። ከወጣትነቷ ጀምሮ የሚያውቋቸው አማቻቸው ከልዕልት ማህፀን ሀብተ ማርያም ጋር ጥሩ ወዳጅነትና ልዩ ቅርበት ነበራቸው። ልዕልት ሶፊያ ለቤተሰባቸው ታላቅ ፍቅር የነበራቸው ከራስ ወዳድነት ነፃ የሆኑ የመንፈስ ልግስና በትጋትና ያለ መታከት ለበጎ አድራጎት ስራ የነበራቸው አስተዋጽኦ ሊካድ አይችልም። ለኢትዮጵያ ልጆች ብቻ ሳይሆን ለመላው ዓለም ሰላምና ለሰው ልጆች ትምህርትና ደህንነት ያላቸው ቆራጥ አቋም ተሰናብተዋል። እህታቸው ልዕልት ሰብለደስታ ዘሪት መታሰቢያ ንሳይ ልጃቸው ወለጌታና ማርያም የልጅቻቸው ልጅ ደስታ አስፋውና የእህቶቻቸውና የወንድሞቻቸው ልጆች እንዲሁም ሰፊው ቤተሰባቸውና ወዳጆቻቸው በሙሉ ሁሉም በፍቅር እያስታወሳቸው ይኖራሉ። መላው ቤተሰብ ልዕልት ካለፉበት ጊዜ ጀምሮ ከቀርቦም ከሩቆም ለሀዘናቸው መጠጥ የላኩላቸው ሁሉ የከበረ ምስጋናቸው መግለጽ ይፈልጋሉ። ልዕልት ሰብለደስታ ወይዘሪት መታሰቢያ ንሳይ እመቤት ሐና ማርያም ልጅ ደስታ አስፋውና መላው ንጉሳዊ ቤተሰብ ሀያሉ እግዚአብሔር የልዕልት ሶፊያ ነፍስ በአጸደ ገነት ያኑርልን። ነፍሳቸውን ይማር። ለመላው ቤተሰብ ጽናቱን ይስጥልን። Her Imperial Highness, Princess Sophia Desta. Princess Sophia Desta was born in the city of Jinma in the Kaffa province of Ethiopia on January 25, 1974, to Ethiopia's great war hero, Blaskas Kadanto, and Her Imperial Highness, Princess Kaila-Selassie. Princess Sophia was thus a granddaughter of Emperor Haile I and Emperor Meheret Asfaw. When Ethiopia was occupied by the forces of fascist Italy in 1935, her father, Ermias Sahle-Selassie, led Ethiopian forces in the southern front. He was captured and summarily executed by the fascists in January 1937. Her mother, Princess Tanangiver, was forced to go into exile with her children and the rest of the imperial family to avoid capture by the fascist forces. The family first went to Jerusalem, where Princess Sophia and her cousin, Princess Itigaya Wossen, spent their happy childhood. These early years is where their great friendship started and later continued for a long time when both of them returned to Ethiopia after the end of the Second World War, before Princess Itigaya tragically passed away in prison in 1976. Princess Sophia later attended school in Alexandria, Egypt, and afterwards joined her sisters to continue her education at Clarendon School in the United Kingdom. Her time as a student at Clarendon was marked by the long-term and special friendship she fostered with her classmates and colleagues. This was evident especially in the remaining years of her life in London, where her Clarendonian friends visited her and kept in close contact.
She pursued her higher education from the Institute of the University of Roehampton, where she graduated with a BA in education, majoring in teaching. She was married in January 1959 in Addis Ababa to Captain David Haidamaran, son of the war hero Lynch Haidamaran Mama. Her grandfather, Emperor Haile Selassie, accorded her with the rank of princess. A year later, she was widowed when Captain Derek was killed, fighting as he defended the emperor in the attempted imperial coup d'etat, imperial guard coup d'etat in December 1960. In addition to raising her daughter, Mehmet Hanavaren, Princess Sophia's house was home to many children of extended family members who she had adopted as a daughter. Princess Sophia established a private institution, the Ntoto International School, which she ran personally. The school offered higher academic studies to the international community and scholarship for Ethiopian students who came from underprivileged backgrounds, thus giving them opportunities to benefit from higher quality education. She was also involved in many philanthropic efforts. She and her close family endured a harsh imprisonment in the notorious prison of Alembakai, or the end of the world, for 14 years. During this time, Princess Sophia lost her younger brother, Rear Admiral Sehul Mengesha, who was killed alongside 60 prominent members of the Imperial government. And a year later, her grandfather, who was murdered by the Marxist regime, never wanted to be defeated. She set up makeshift school for children born in prison. She, her sisters, mother, and other close family members were finally freed in 1988. After her release, Princess Sophia and her daughter, Mehmet Hanna Mariam, had a memorable reunion in Rome, Italy. And throughout many years, Princess Sophia spent many joyful times visiting her daughter and her grandson, She also was frequently in Alexandria, Virginia, where her mother, Princess Delaney, her sisters, Princess Aida, Princess Sabda, and her nephew, Miss Michael Mengesha. Later, the princess settled in Geneva, Switzerland, a city she knew well and where she had many friends and associates. She often organized memorable holidays, which included visits of her mother, Princess Delaney, and her sisters to this lake. Princess Sophia also made sure that these vacations abroad were a hidden restful time for her, aging mother, Princess Tanayanak. Her mother became ill. When her mother became ill, Princess Sophia never left her side. She then moved to London to live with her sister, Princess Ruth Desta, with whom she was very close. She was also a frequent visitor at her cousin, Princess Gurash Wurtsen. Princess Gurashort and Princess Sophia shed the deep bond, and the death of Princess Gurashort was a big blow to Princess Sophia, who treasured her company and sisterly love. In addition, Princess Sophia was a well-known figure in London's Ethiopian community, because she would often be seen using public transport and greeting every Ethiopian
A great admirer and lover of her country, she returned to Ethiopia, her beloved homeland, and place of birth, to visit her relatives, read for the solemn funeral of his Imperial Majesty, Haile Selassie, and later that of her mother, Princess Selassie. Princess Sophia had a special place in her heart for all her family, in particular for her nephew, his Michael, Johannes, and Seyoum Mengesha, as well as her nieces, Merrick, Jyoti, Yeshi, and Lali Kasa. She also enjoyed a great rapport and affinity with Princess Haptamaya, her sister-in-law, whom she had known since her youth. Princess Sophia will be best remembered for her love of family, selflessness, and generosity of spirit. Her dedication and tireless charity work are seen through her early commitment to the education and welfare of not just Ethiopian children, but all children and humanity alike will remain her long-lasting legacy. After a brief illness, Princess Sophia passed away in London on November 11, 2021. She is survived by her sister, Her Highness Princess Desta, her daughter, Meheret Mengesha, her grandson, Desta, Asfaw, as well as many nephews and nieces and family members. She will be dearly missed by her sister, Princess Desta, her daughter, Meheret Mengesha, her grandson, Desta, Asfaw, and her many nephews and nieces, and all her family and friends, by whom she has known in great affection. All of the family would like to express their deep felt thanks and gratitude to all those near and far who have expressed their sorrow, support of the passing of the princess, and support of the passing of the princess. May God rest the soul of Princess Sophia Desta among the blessed, and may her memory be eternal. ትንሽ መናገር የምፈልገው አውቃቸው ነበር እንትን በትንሹ እና በጣም ግሩም ሰው ነበሩ። ትንሽ ትልቅ የማይሉ ሁሉም በትህትና የሚያስተናግዱ ነበሩ። በተለይ ባስ ይመጡ ነበር አንዳንድ ጊዜ እዛ ትምህርት ቤታቸው እዛ ነበረ እና ትንሽ አጫውቻቸው ነበረ። የሚገርመኝ ስለ ደርግ ዘመን ስላሳለፉት ዘመን ስጠይቃቸው አንድ ቀንም ብስጭት ይበቀል ማሳዩ ሁሉንም የደረሰባቸውን እሳቸው ቤተሰቦቻቸው ላይ የደረሰውን ግፍ በጸጋ የተቀበሉ ስለሆነ ሁላችን ትምህርት ላይ እኔ ግን አረሳም አባቴ ስለረግ እዚሁ ጋር ቴንኪዩ እናንተ እነዚህ በጣም ተባረከ የተቀደሰች
ለበት ነበርሽ ግን በትንትን አለው የኖርሽ ለእኔም ሁሉም ባይገቡ አንቺና ፈጣሪሽ የተሻለ ታውቃላችሁ። ህይወትሽም በትክክለኛው መንገድ ይረሻል እና ለሁል ጊዜ የሰብክ ምሳሌ ነሽ ለሁላችን። እሺ ዛሬ ስለነገር ሰዎችን ወዝም ይከረኛችሁ ነው እናታችን እንደወጣች እናሽሽተና ደስ የሚል ሁኔታ አይታችሁ አሳልፈው ደስ ብሎኝ ደግሞ ለፈጣሪያቸው መሄዳቸው እና ዛሬ ይገባል ወደ ፈጣሪያቸው መሄዳቸው ሁላችንም ወደዛው የምንሄድ ስለሆነ ጥሩ ነገር ሰርተው መሄድ ጥሩ ነገር ልመተው በታሪክ በህይወታችን ውስጥ የሚያስፈልግ ነገር ነው። እናታችንም መሳችን ጋር ቤዛ ከፍያለት ከዚህ በመቀጠል እንግዲህ ያው መርሃግብሩ ዜጋ ያበቃል። ወደ ፕሮፌሰር ስርዓቱ ስለሆነ የሚካሄደው ውጭ ያሉ ይጠብቃሉ። ስለዚህ አድርገን ወደ ጥሩ ቦታ ሄዳለን። ዋና ፕሮፍ ላይ ዛ መገኘት ስላለ ሁላችን ፈጠናለን። መኪና መያዘን
ለልጇ ለሐና ደረጀ እግዚአብሔር ብርታቱን ይስጥሽ እንደ
እንግስታችን ትዬ ሶፊያ ደስታን በምንድን ነው የምታስታውሳት ስባል በእውነቱ መጀመሪያ ማለት የምፈልገው ይሄ ክብር የተሰጠኝ ለእኔ ብቻ ሳይሆን በአባቴ በወንድሞቼና በራሴ ቤተሰብ ስም የትዬ ሶፊያ ህይወት በድንገት ማጣታችን እውነት ትልቅ ሀዘን ተሰምቶናል። ከሁሉም በላይ ደግሞ ለሁላችንም እናት ብትሆን ለወለደቻት ለልጇ ለሀና ደረጀ እግዚአብሔር ብርታቱን ይስጥሽ። እንዲህ ያለ የእናት ማጣት ሀዘን በጣም ከባድ ነው እና እግዚአብሔር አንቺን ያበርታሽ እንላለን። እኔ ትዬ ሶፊያን ማስታወሳት እሷና ትዬ ሰብለ ሲያገቡ እኔ ምናልባት የስምንት ዓመት ህፃን ሁኜ የትዬ ሶፊያ የሻማ ያዥና ሚዜ ነበርኩ እና ያ ትልቅ ሰርግ በአያታችን በልተናኛ ወርቅ ቤትም ሆነ እንዲሁም በግቢ በነበረው ጋብቻ መልስ ግብዣ በጣም ማስታወሻው እና ለመጀመሪያ ጊዜ ከባህሌ ጋር የምታወቅበት እድል ነበር። ከዛም በኋላ ትዬ ሶፊያ ለእኛ በምታሳየው ፍቅርና እንዲሁም ደግሞ ሲያስፈልግ ዲሲፕሊን ያው አስተማሪ ነበረች እና ትምህርትም ደግሞ ስለምትወድ የእኛ እናቶች እንደዚሁ ጥሩ ቦታ እንድንደርስ የሚፈልጉ ስለሆነ አብረው የእኛ ትምህርትና ትክክል አስተዳደግ ብዙ እንክብካቤ ይደረግልን ነበር እና በዚህ ደረጃ ትዬ ሶፊያ በጣም መሪነት የምታሳይ ለእኛ ብቻ ሳይሆን ነው ህይወት ታሪኳ እንደሚገልጸው ትምህርትን ወዳ ትምህርትን ተምራ አስተማሪ ሆና ደግሞ ለኢትዮጵያውያኖች የትምህርት እድል የከፈተች ትልቅ ሰው ነበረች። ይሄ የትምህርት መውደድ ጉዳይ ደግሞ እሷ ብቻ ሳይሆን የእህቶቿም ጭምር ነው እና ትዬ ሩት ቴጌመንን ትምህርት ቤት ዲሬክተር ነበረች እና የቤተሰብ ከአያታቸው ጀምሮ የትምህርት ፍቅር ነበራት። ከዛም በላይ እኔ የማስታውሰው ትዬ ሶፊያ በጣም ማደንቃት ፍትህ ወዳጅ፣ ሁሉንም ዜጋ እኩል አድርጎ ማየት እና በእኔ መስታየት የሁሉም ልዕልት ነበረች። ሁሉንም ማነጋገር፣ ሁሉንም መምከር፣ ከሁሉም ጋራ እንደ ደረጃው እንደ አለበት እንትን አነጋግራ ምክር ሰጥታ የምታስተካክል ሰው ነበረች እና በዚህ አደንቃታለሁ። በበጎ ስራውም እንደዚሁ ቼሸር ሆሚቼ ከሀና ጋራ ነበር ቅርብ ጊዜ ሄድ ነው ምናልባት አንድ ሁለት ሶስት ዓመት ይሆናል። እሷና ማማ ተናኘ የእኛ አያት የጀመሩት በጎ ስራ ለመከረ ድኩማን የሚያስተምር የሚረዳ ኢንስቲትዩሽን እስካሁን ድረስ የደርግን ጊዜ እንዲሁም የኢህአዴግን ሁሉንም አልፎ ብዙ ምናልባት ወደ 50 ዓመት የሚጠጋ ዓመት ያለው ስራ ዛሬም ይቀጥላል እና ይህን በማየቴ በጣም ነው ደስ ያለኝ። የእሷ ስራ ፍሬ ደግሞ እንደዚሁ ነው ለሀገሪቷ አንድ አለኝታ የሆነ ኤንጂኦ ድርጅት ነው እና በዚህ ሁሉ አደንቃታለሁኝ እና የእሷ ስምና በጎ ስራ ለዘላለም የሚኖር ነው እና እንዲሁም አሁን የእሷ ነፍስ ይማርልን ብዬ እንዳልኩት ልጇንም ሆነ ቤተሰብን ጊዜ ያጽና ዘርግ አመሰግናለሁ። የሶፊን ከልጅነቴ ጀምሮ ነው ብዙ ትዝታዎች ያሉኝ። የመጀመሪያ ቀድሞ ትዝታዎቼ ግቢ ምሳ ሲያልቅ
ከኛ ጋር መኪና ውስጥ ገብታ በቤት ስትመጣ ምን ያህል ደስ እንደሚለኝ ትዝ ይለኛል። ከዛም ከለውጡ በፊት ቁጭ ብላ ለብቻ ስለ እንግሊዝ ሀገር ስለ ተማሪ ቤቴ ስትመክረኝ የትኛው ተማሪ ቤት ለእኔ እንደሚመች እንደ ቁም ነገር ቁጭ አድርጋኝ ስታወራኝ ትዝ ይለኛል። እኔ በዛን ጊዜ ብዙ እንኳን ባይገባኝም እሷ ግን እንዳስተማሪም እንደ በትምህርትም በጣም እንደሚያምን ሰው በጣም በቁም ነገር ወስዳ ነበር የምታነጋግረኝ። ከዛ ያው በስደት ዘመን በመለያየታችን ከባድ ሀዘን ነበር የሚሰማኝ እና እንደተፈታችም እግዚአብሔር ፈቃዱ ሆኖ ከእሷ ጋር ይበልጥ ለመቀራረብ እና ጊዜም ለማሳለፍ እድል አጋጥሞኝ ለንደንም ዋሽንግተንም አዲስ አበባም ላገኛችያይ ነበር እና በእውነት ሁሌ ለሰው ሀሳቢ ለሰው ተቆርቋሪ ህይወቴ ውስጥ ምን እንዳለ ስለ ልጆቼ የምጠይቀኝ መወዳት ቅርብ የሆነች ዘመዴ ነበረች። እሷም ከጓደኞቿ ጋር አስተዋውቃኛለች። ዋሽንግተን ሰተት ብላ ነበረ ኦፊሴ የምትመጣው። በጣም ነበር ደስ የሚለኝ። አብረን ወተን ምሳን በላ ነበር እና ብዙ ብዙ ግሩም ትዝታዎች አሉኝ። ሁሌ መንፈሷ የተረጋጋና ቀልድ ያዘለ ጨዋታ የምትወድ የስለኛ ስለ እያንዳንዳችን ምን እንደምናስብ ምን እንደምንጥር ሁሌ አበረታቻች ነገሮች ነበር የምትመክረን። ከሁሉም በላይ ደግሞ በየአመት ባሉ አብሶ ለገና የምትልክልኝን ክርስመስ ካርድ እያሰበች መቼም አይረሳኝም እና በእውነት ጥልቅ ሀዘን ነው የተሰማኝ። ለቤተሰቡ ሁሉ ብርታቱን እግዚአብሔር ይስጥልኝ። መልካሟ እናታችን እትዬ ሶፊያ፣ የሁሉ እናት፣ የወገን ተቆርቋሪ፣ ለተቸገረ አዛኝ፣ ደራሽ አማካሪ፣ የሰው ጉዳይ እንዲሳካ በጣም ተጣጣሪ፣ ደግነት እንዲለምድብን ገና በማለዳ ለኋላ ቲም ነበር ቢሆንም እንግዳ። ላንቺ ስራ ነው የሰው ማዕረጉ፣ ልዕልት እንዲያውስም ነበር እንዲያው ለወጉ። ሌላ ማን ይገኛል የሚያማክሩት፣ ከትልቅ ከትንሹ ነበርሽ መግባባት። ፈልጉልኝ ደጓን የህዝብ መቤት፣ ጠፍቶብን ከረመ ያደጉ ድምፅሽ፣ እድሜ የሰው ጸጋ አደካከመሽ። ወዴት ሄድሽብን በደንብ ሳንሰናበትሽ፣ ወደ ዘላለማዊ ረፍት ወደ ፈጣሪሽ። መንገዱን ያቅናልሽ እስክንከተልሽ፣ ልጆችሽ ናፋቂሽ። እግዚአብሔር ለሁላችንም ብርታቱና ጽናቱን ይስጠን። የእትዬ ሶፊ ሬዲኤት አይለየን። አሜን። ሰላም ለሁላችሁ። በከሬ ፍቅረሰላሴ ነኝ። I asked Annafa to do a small tribute for the Sophie, and she agreed, so I want to share my fondest memory of the Sophie with you. My oldest memory of her was when I was about 4 or 5 years old and a student at her school. I was sent to her office because I was misbehaving or something. And I remember I was so nervous, not so much of the Sophie, but of what would happen to me if my parents found out that I was misbehaving. Nothing happened, luckily, because she kept that one to herself. So thank you, Tia Sophie, for sparing me from Gunditja. My last memory of her was when she came to Minneapolis to visit Hanan Desta, along with Akbok at the time. She was here for several months, so we had the opportunity to spend a lot of time together, both at Hanan's house and our house. Went to the park, restaurants, and did all those lovely things with her. She adored my kids, and I appreciated that. She gave them that grandmotherly love that they weren't able to experience with their real grandmother, unfortunately. But she filled in that gap in her own special way, and I'm very appreciative of it. Mommy and Nati Sophie were very close, as you all know, through their childhood, their teenager years, school,
their adult life up until Mamiya's untimely death during their retire. Not only did they share good times, they also shared some of that horrible, horrific time together as well. They traveled a great deal with Grandpa. Every time you see a picture of Tia Sophie, there was a picture of Mommy Ye. Always. They were inseparable. And I do truly appreciate that. I will always cherish my memories of her. Her kindness, her thoughtfulness, her encouraging words, always optimistic. Every Christmas I would get a card from her. Never missed a Christmas without a card. Sometimes with her few words, sometimes just a signature, or whatever the card said. It didn't matter. It's a thought that matters. I had the opportunity just this last summer speaking to her. And thank you for connecting us. It was brief, but it was nice to hear her voice. Anana destabartu, Xavier's not you. Inyanam, Peter said, but Xavier, yes, not. Xavier is a bagachu. Kananta Gayon. May she rest in peace. Thank you. Bekarwu, Kazihalem Bamot, Yetaleyun. ውድናቴ ለእልተ ሶፊያ ደስታ በልዑል አባቴም ሆነ በልዕልትናቴ በኩል እጅጉን ቅርብ ዘመዴ ነበሩ። ከዝምድናውም በላይ ከአንድ አመት በፊት ካረፉትናቴ ከልዕልት ዙሪያ ሾርቅ ገብረ እግዚአብሔር ጋር ከልጅነት ጀምሮ ቅርብ ወዳጆች ነበሩ። ለልት ሶፊያ ደስታ ለነበራቸው ሰባዊነትና ከፍተኛ የሀገር ፍቅር እኔም አንዱ ምስክር ነኝ። ስለዚህ ቸርነቱ ወሰን የሌለው አምላካችን ነፍሳቸውን ይቅር ብሎ በሰማይ ቤት ከአብርሃምና ከይስሐቅ ከያዕቆብና ከሙሴ ጋራ እንዲያስቀምጥልን የለት ጸሎቴ ነው። አሜን። ለልት ሶፊያ ደስታ ከጠገባችን በሞት ሲለዩን ከፍ ያለ ሐዘን ይሰማናል። ቲየ ሶፊያ ደግ ሩሁ ጠንካራ ሰው ለመርዳት ወደኋላ የማትል ሰውን የምትወድ ለትምህርት ከፍተኛ ቦታ የምትሰጥ ሰው ናት። ቲየ ሶፊ የልጅነት ባለቤቷን አጎቴን ጋሼ ደረጀን በታሳሱ ግርግር ያጣችው ልጇን ሃናንም በጥንካሬ እናትም አባትም ሆና በፍቅርና በስነ ምግባር አንጻ አሳድጋለች። በህይወት ዘመኗ ብዙ ላይናታች አሳልፋለች። ሆኖም ሁሉንም እንዳመጣጡ በጸጋ በመቀበል እግዚአብሔርን ስለ ሁሉ ነገር ታመሰግን ነበር። ትዝ ይለኛል ቲየ ሶፊ በፈርቸሌ እስረኛ በነበረችበት ጊዜ አንዲት ደሃ እስረኛ ልጅ ተወልዳለች። ቲየ ሶፊ የልጁና የእናቱ አሳቢና ተንከባካቢ ጋርዲያን ኤንጅል ሆነች። ምን ያስፈልግሻል? ምን አማረሽ ብሎ ጠያቄ ስልክባት ለልጅ የሚያስፈልገውን ነገር ነበር አምጡልኝ ብላ የምትለው። ከራሷ በላይ አብልጣ ለልጁ ነበር የምታስበው። ሩህሩህና ደግ ስለነበረች የተጎዳን ሰው ለመርዳት ወደ ኋላ አትልም ነበር። ያ ልጅም ካደገ በኋላ የተሻለ ትምህርትና ህይወት እንዲኖረው ወደ አውሮፓ እንዲሄድ ያላንኳኳቸው በር የለም ነበር። ቲየ ሶፊ ለትምህርት ያላት ሳቢ በጣም ከፍ ያለ ስለሆነ ሰውን ሁሉ በርትቶ እንዲማር ትመክራለች። ትምህርቱን መከታተል የሚችልበትን መንገድ ለመጠቆም ኔትወርክ እንዲፈጥር ሰዎችንም ታስተዋውቅ ነበር። ቲየ ሶፊ በቤተሰቡ ሰው ከሰው እንዲገናኝ እንዲጠያየቅ በጣም ትጥራለች። በስልክ እንኳን ተገናኝተን
እና ገሊና አይተሻቸዋል አተሻቸው ታቀያለሽ ወይ ትላለች እኔ አንዳንዴ አይ አላየሁም ስላት እንዴ ሂጅና ጠይቂ እንጂ ነበር የምትለው ማን ይሆን ዘመድ ወዳጅ እንዲጠያየቅ የሚያስታውሰን ቲየ ሶፊ ጥላሽን ስትይ በመሄድሽ ብዙ ታቆያለሽ በትዝታችን ግን ሁሌም ይዋነሽ ቸሩ እግዚአብሔር ነፍስሽን በገነት ያኑርልን ለሃና እና ለመላው ቤተሰብ መድኃኔ ዓለም መጽናናትን ይለግስልን እግዚአብሔር ያጽናችሁ Thank you, Tia Sophie, for being an inspiration to our family. By the time we met, Tia had been through a lot in her life, but through her amazing love and faith, we saw the way she continued to believe in other people, and nothing but a spiritually rooted tenacity could have allowed her to hold fast to being a deeply caring human being as she was. We witnessed her efforts from her heart and soul to bring people together. And through her fearless reaching out to benefit family and friends and complete strangers, she tried to teach us that we are each other's solutions to the trials of this world. We are the answer to each other's problems and prayers. And that the secret to seeing perfection in this world, as she could see and work towards it, lies in our ability to help each other. We can recover. We can put things right, close gaps, be made whole by uniting our intentions and our efforts. And I believe this is God's own intention for us. So thank you, Tia Sophie, for sharing with us your divine response to all the lessons of life, for your courage in addressing all those beautiful and bitter experiences, and your willingness to the extent you humanly could to give us the benefit of your life's journey. God bless you. ማሶፊን ልደቱን ስሰማ እጅግ አደነቀጥኩ። በየጊዜው ደህንነቱን ከታተል ነበር። በጣም የሚቆጨኝ የባክሽን እንታይ ናፍቄሻለሁ ሲሉኝ ወቅቱ ኮቪድ ስለሆነ ለምጣት ባልመቻሌ አዝኛለሁ። እግዚአብሔር ነፍሶትን ባጸደገነት ያኖርልኝ ልጆት ጊዜ ይርቅ። Hello, my name is Janet Marshall and I was at Clarendon School with Sophie all these years ago. And that was when I first met her at the age of 13. And we have been good friends over many years and kept in touch until quite recently. We used to meet in London when we had reunion gatherings with the rest of our form. And several times she came to stay with us in our home in Wales. And we had many happy times going around Bodmin Gardens and down by the seaside and all the rest of it. And we always got on very, very well. She was such a lovely person and we were very, very fond of her. One day my husband took her up to St. David's College, which was the school we were involved in Clandindo, and she spoke to the girls at assembly. And they were very, very interested to hear all she had to say and called her Your Majesty, which was very sweet. Well, I'm very sorry not to be with you today, but we shall be thinking about you and hopefully watching it on the television. And we shall miss Sophie so much, and we shall pray very much for Hannah, who has done the most wonderful job looking after her in her old age. My name is Mary Orr, and I first became associated with Sophie 76 years ago. One morning in September 1945, I was at Clarendon School, and in the middle of the morning, Sophie was brought into our classroom and told to come and sit next to me, and I was told to look after her.
She didn't need looking after for long. She was just such a buoyant character and full of fun and life and very mischievous, and we all loved her. And then I was fortunate to go on to teach a training college at Roehampton at the Froebel Institute, and we had 3 years there together and lots of fun. And then, of course, she went back to Ethiopia and ran her own school, and she would ask me on occasions to interview staff for her in London, preferably people from Roehampton, because she liked that training that we had had. And I have this photograph of her with her staff. She would always get in touch with me. We would meet in London, or she would come down to our house in Surrey, and my children grew to love her. And then she came over a couple of years before she was put in prison with Hannah, so we got to know Hannah a little bit as well. And then she had those long years, which must have been so hard for her and her family. And I joined together with other people from Roehampton and Clarendon and Sybil and Ida's friends from Oxford and Cambridge. And we all tried to publicise their ordeal and provide some funds for their food and basic essentials. I feel that it was really largely due to her strong Christian character and her strong Christian faith and her determined character that she survived that. And when they were released, she came over to England and came down to stay with my husband and I at our school in Hampshire. We were running a co-ed boarding prep school, and she just slipped into school life and really seemed to love it. We've always kept in regular contact, and we have met up with other school friends in London and other places. And I just want to pay tribute to Hannah and thank her for the selfless love which she's shown to Sophie in these last few years and brought so much happiness to Sophie's last years. I spoke to her just a few months ago, and the conversation ended as it had done so much. Mary, we must not worry. We must remember God is on the throne. He is in control. We must not worry.
እንግስታችን ትዬ ሶፊያ ደስታን በመንደንም ተስተውሳት ስባል ለሆነቱ መጀመሪያ ማለት መፈልገው ይሄ ክብር ተሰጠኝ ለኔ ብቻ ሳይሆን አባቴ ወንድምናት ብትሆን ለወለደቻት ለልጇ ለሃና ደረጀ እግዚአብሔር ብርታቱን ይስጥሽ እንዲያለ የእናት ማጣት ሐዘን በጣም ከባድ ነውና እግዚአብሔር አንቺን ያበርታሽ እንላለን። እኔ ትዬ ሶፊያን ማስታወሳት እሷና ትዬ ሰብለ ሲያገቡ እኔ ምናልባት የስምንት ዓመት ህፃን ሆኜ የትዬ ሶፊያ የሻማ ያዥና ሚዜ ነበርኩ እና ያ ትልቅ ሰርግ በአያታችንም በልተናኛ ወርቅ ቤትም ሆነ እንዲሁም በግቢ በነበረው ጋብቻ መልስ ግብዣ በጣም አስታውሰው እና ለመጀመሪያ ጊዜ ከባህሌ ጋር የምታወቅበት እድል ነበር። ከዛም በኋላ ትዬ ሶፊያ ለእኛ በምታሳየው ፍቅርና እንዲሁም ደግሞ ሲያስፈልግ ዲሲፕሊን ያው አስተማሪ ነበረች እና ትምህርትም ደግሞ ስለምትወድ የእኛ እናቶች እንደዚሁ ጥሩ ቦታ እንድንደርስ የሚፈልጉ ስለሆነ አብረው የእኛ ትምህርትና ትክክል አስተዳደግ ብዙ እንክብካቤ ይደረግልን ነበር እና በዚህ ደረጃ ትዬ ሶፊያ በጣም መሪነት የምታሳይ ለእኛ ብቻ ሳይሆን ያው ህይወት ታሪኳ እንደሚገልጸው ትምህርትን ወዳ ትምህርትን ተምራ አስተማሪ ሆና ደግሞ ለኢትዮጵያውያኖች የትምህርት ድል የከፈተች ትልቅ ሰው ነበረች። ይሄ ትምህርት መውደድ ጉዳይ ደግሞ እሷ ብቻ ሳይሆን የእህቶቿም ጭምር ነው እና ትዬ ሩት ትገመንን ትምህርት ቤት ዲሬክተር ነበረች እና የቤተሰብ ከአያታቸው ጀምሮ የትምህርት ፍቅር ነበራት። ከዛም በላይ እኔ ማስታወሰው ትዬ ሶፊያ የበጣም ማደንቃት ፍትህ ወዳጅ ሁሉንም ዜጋ እኩል አድርጎ ማየት እና በእኔ አስተያየት የሁሉም ልዕልት ነበረች። ሁሉንም ማነጋገር ሁሉንም መምከር ከሁሉም ጋር እንደ ደረጃው እንደ አለበት እንትን አነጋግራ ምክር ሰጣ የምታስተካክል ሰው ነበረች እና በዚህ አደንቃታለሁ። በበጎ ስራውም እንደዚሁ ቼሸር ሆሚቼ ከአና ጋር ነበር ቅርብ ጊዜ ሄድ ነው ምናልባት አንድ ሁለት ሶስት ዓመት ይሆናል። እሷና ማማ ተናኘ የኛት የጀመሩት በጎ ስራ ለመከረ ድኩማን የሚያስተምር የሚረዳ ኢንስቲትዩሽን እስካሁን ድረስ የደርግን ጊዜ እንዲሁም የኢህአዴግን ሁሉንም አልፎ ብዙ ምናልባት ወደ 50 ዓመት የሚጠጋ ዓመት ያለው ስራ ዛሬም ይቀጥላል እና ይህን በማየቴ በጣም ነው ደስ ያለኝ። የእሷ ስራ ፍሬ ደግሞ እንደዚሁ ነው ለሀገሪቷ አንድ አለኝታ የሆነ ኤንጂኦ ድርጅት ነው እና በዚህ ሁሉ አደንቃታለሁኝ እና የእሷ ስምና በጎ ስራ ለዘላለም የሚኖር ነው እና እንዲሁም አሁን የእሷ ነፍስ ይማርልን ብዬ እንዳልኩት ልጇንም ሆነ ቤተሰብም ጊዜ ያጽና ላድርግ። አመሰግናለሁ። የሶፊን ከልጅነቴ ጀምሮ ነው ብዙ ትዝታዎች ያሉኝ። የመጀመሪያው ቀድሞ ትዝታዎቼ ግቢ ምሳ ሲያልቅ ከኛ ጋር መኪና ውስጥ ገብታ ቤት ስትመጣ ምን ያህል ደስ እንደሚለኝ ትዝ ይለኛል። ከዛም ከለውጡ በፊት ቁጭ ብላ ለብቻዋ
ስለ እንግሊዝ ሀገር ስለ ተማር ቤቴ ስትመክረኝ የትኛው ተማር ቤት ለኔ እንደሚመች እንደቁም ነገር ቁጭ አርጋኝ ስታወራኝ ትዝ ይለኛል። እኔ በዛ ጊዜ ብዙ እንኳን ባይገባኝም እሷ ግን እንዳስተማሪም እንደ በትምህርትም በጣም እንደሚያምን ሰው በጣም በቁም ነገር ወስዳ ነበር የምታነጋግረኝ። ከዛ ያው በስደት ዘመን በመለያታችን ከባድ ሀዘን ነበር የሚሰማኝና እንደተፈታችም እግዚአብሔር ፈቃዱ ሆኖ ከሷ ጋር ይበልጥ ለመቀራረብና ጊዜም ለማሳለፍ እድል አጋጥሞኝ ለንደንም ዋሽንግተንም አዲስ አበባም ላገኛት ይያይ ነበር። እና በእውነት ሁሌ ለሰው አሳቢ ለሰው ተቆርቋሪ ህይወቴውስ ምን እንዳለ ስለ ልጆቼ የምጠይቀኝ ሞዳት ቅርብ የሆነች ዘመዴ ነበረች። እሷም ከጓደኞቿ ጋር አስተዋውቃኛለች። ዋሽንግተን ሰተት ብላ ነበረ ኦፊሴ የምትመጣው። በጣም ነበር ደስ የሚለኝ። አብረን ወተን ምሳን ብላ ነበር። እና ብዙ ብዙ ግሩም ትዝታዎች አሉኝ። ሁሌ መንፈሷ የተረጋጋና ቀልድ ያዘለ ጨዋታ የምትወድ የስለኛ ስለ እያንዳንዳችን ምን እንደምናስብ ምን እንደምንጥር ሁሌ አበረታቻች ነገሮች ነበር የምትመክረን። ከሁሉም በላይ ደግሞ በየአመት ባሉ አብሶ ለገና የምትልክልኝን ክርስመስ ካርድ እያሰበች መቼም አይረሳኝም። እና በእውነት ጥልቅ ሀዘን ነው የተሰማኝ። ለቤተሰቡ ሁሉ ብርታቱን እግዚአብሔር ይስጥልኝ። መልካሟ እናታችን እትዬ ሶፊያ፣ የሁሉ እናት፣ የወገን ተቆርቋሪ፣ ለተቸገረ አዛኝ፣ ደራሽ አማካሪ፣ የሰው ጉዳይ እንዲሳካ በጣም ተጣጣሪ፣ ደግነት እንዲለምድብን ገና በማለዳ ለኋላ ቲም ነበር ቢሆንም እንግዳ፣ ላንቺ ስራ ነው የሰው ማዕረጉ፣ ልዕልት እንዲያውስም ነበር እንዲያው ለወጉ፣ ሌላ ማን ይገኛል የሚያማክሩት፣ ከትልቅ ከትንሹ ነበርሽ መግባባት፣ ፈልጉልኝ ደጓን የህዝብ መቤት። ጠፍቶብን ከረመ ያደጉ ድምፅሽ፣ እድሜ ሰው ጸጋ አደካከመሽ፣ ወዴት ሄድሽብን በደንብ ሳንሰናበትሽ፣ ወደ ዘላለማዊ ረፍት ወደ ፈጣሪሽ፣ መንገዱን ያቅናልሽ እስክንከተልሽ፣ ልጆችሽ ናፋቂሽ። እግዚአብሔር ለሁላችንም ብርታቱና ጽናቱን ይስጠን። የትዬ ሶፊ ሬዲኤት አይለየን። አሜን። ሰላም ለሁላችሁ። በከሬ ፍቅረስላሴ ነኝ። My oldest memory of her was when I was about 4 or 5 years old and a student at her school. I was sent to her office because I was misbehaving or something. And I remember I was so nervous, not so much of Tia Sophie, but of what would happen to me if my parents found out that I was misbehaving. Nothing happened, luckily, because she kept that one to herself. So thank you, Tia Sophie, for sparing me from Gudja. My last memory of her was when she came to Minneapolis to visit Hanan Desta, along with Akbok at the time. She was here for several months, so we had the opportunity to spend a lot of time together, both at Hanan's house and our house. Went to the park, restaurants, and did all those lovely things with her. She adored my kids, and I appreciated that. She gave them that grandmotherly love that they weren't able to experience with their real grandmother, unfortunately. But she filled in that gap in her own special way, and I'm very appreciative of it. Mommy and Nati Sophie were very close, as you all know, through their childhood, their teenager years, school, their adult life, up until Mommy's untimely death during their retire. Not only did they share good times, they also shared some of that horrible, horrific time together as well. They traveled a great deal with Grandpa. Every time you see a picture of Tia Sophie, there was a picture of Mommy. Always.
They were inseparable. And I do truly appreciate that. I will always cherish my memories of her, her kindness, her thoughtfulness, her encouraging words, always optimistic. Every Christmas I would get a card from her. Never missed a Christmas without a card. Sometimes with her few words, sometimes just a signature, or whatever the card said. It didn't matter. It's a thought that matters. I had the opportunity just this last summer speaking to her. And thank you for connecting us. It was brief, but it was nice to hear her voice. And then I just number two, Xavier is not you. እኛንም ቤተሰብ በጠቅላላ እግዚአብሔር ያዝናል። እግዚአብሔር ይጠብቃችሁ ከእናንተ ጋር ይሁን። May she rest in peace. Thank you. በቅርቡ ከዚህ ዓለም በሞት የተለዩን ውድ እናቴ ለእልት ሶፊያ ደስታ በልዑል አባቴም ሆነ በልዕልት እናቴ በኩል እጅጉን ቅርብ ዘመዴ ነበሩ። ከዝምድናውም በላይ ከአንድ ዓመት በፊት ካረፉት እናቴ ከልዕልት ዙሪያ ሾርቅ ገብረ እግዚአብሔር ጋር ከልጅነት ጀምሮ ቅርብ ወዳጆች ነበሩ። ልዕልት ሶፊያ ደስታ ለነበራቸው ሰባዊነትና ከፍተኛ የሀገር ፍቅር እኔም አንዱ ምስክር ነኝ። ስለዚህ ቸርነቱ ወሰን የሌለው አምላካችን ነፍሳቸውን ይቅር ብሎ በሰማይ ቤት ከአብርሃምና ከይስሐቅ ከያዕቆብና ከሙሴ ጋራ እንዲያስቀምጥልን የለት ጸሎቴ ነው። አሜን። ልልት ሶፊያ ደስታ ከጠገባችን በሞት ሲለዩን ከፍ ያለ ሐዘን ይሰማናል። ቲየ ሶፊያ ደግ ሩሁ ጠንካራ ሰው ለመርዳት ወደ ኋላ የማትል ሰውን የምትወድ ለትምህርት ከፍተኛ ቦታ የምትሰጥ ሰው ናት። ቲየ ሶፊ የልጅነት ባለቤቷን አጎቴን ጋሼ ደረጀን በታሳሱ ግርግር ያጣችው ልጇን ሃናንም በጥንካሬ እናትም አባትም ሆና በፍቅርና በስነ ምግባር አንጻ አሳድጋለች። በህይወት ዘመኗ ብዙ ላይ እናታች አሳልፋለች። ሆኖም hospital ke liye okay
Thank you.
Thank you.
Honey, it's so beautiful, flowers. It happened once in a lifetime in the Yabakibra. I'm just going to take pictures of this so I don't forget.
Thank you.
Which one are you on? That one? Okay. That's not, and we can take us so many small ones, we can take almost all of them. So that's this one is on. Yep. You wanted one color and no. White. Yeah. I'll come back. Thank you.
up to you. If you want to do it, join the great things. Thank you, Index. Not to worry. Did it. Now this one's